Hello guys, Dayorat bahay nangjabai ke sakade omong gangkai khwai tokla kwcham hinjago aro chwng kisa decorate khlaimani angkhe tini no puila phaio borok swkang khai tongkha tini khai onyo jaga khai tongo omo hingkai tini ni bisingo duja kailabari amo hingke jamilangni tor borok bo kom khaima tongkha omo hingkai bisingo habwi naigrakna tam khlaikha omo hingke chalabai boroi no toningjaknai omo hingkai khum packet omo Pond's thepawui no khum rwjaknai omo hingke twi yak suna bagui twi tonmani tanki oro chalabai boroi no tonna bagui room oro khum thepajaknai o thepana boni kaisa paigani hinsakha hingke ma paikha khum subai tongo dakhai chwng thepana bagui satung bo tungmani Pond's rok already thepaibaikhha Pond's thepma rok phunukliya omo hingke bidyut tei bo logoi thanai next time o phunukna bagui chaitongnai ang omo hingke charijaknai omo hingke logini hingke abokhai decorate malikni bini bwsla Pond's rok thepaibaikha thepai twi patjak jotono oro swngjak sakao patjak tei tolao patjak hingke kuchi khai riri khe tabuk rok chwng hai khum thepanai amo bagui no khum sublai tongkha waino kwbangma khe swkangbaire wapi daima subla omo hai wapi suya bo tongo omo chwng thepailiya ta koyekta thepai surukha naikha bwsak bo hilikmani ekdom sailabrai amo bagui kuchuk ang bisi kama khub kom bwding jaka sakade hindu lok comment khai khe sari norok nangkhai ba decorate skin no nambarjak tongo aro call khai no mannai already ordek thepaibaikha chwng oborok bo paiyakhou ri swnglai tongo sakani tongphung omo hingke twi rok tulaikha gari bai tulaikha twi bisingo haino haitwi habjak omo hingka khai bwrui kaijaknaibla bwrui ni abo bini dada klaio mane chwla hingkai oro phaikajak phainai mane bwrui ni noktamo omo hingke chini decorate malik kumui no bisingo ang already swnam paikha khum thepairikha simple khai no khaijini songjak bai simple khai no khairikha ta bisingo fatar o motamuti paitwi tongkha sal bo thangkabla tabuk bajikhana 3:30 omo haino bajikhana omo hingka khai tekon 10 din ni phungo ano call khaio selfie background kisa nangui tongkha hinano call khaibaro kumui hingke ang ma thangkha logi no adi no naiyang songjak ba nogo phaipaikha
funga sijiri thangai 5:30 ta kon thangai no ma khaikha ang teisa kachangma bala tingui tui thubui naga tong siari bising bo phataro hingkai oro wngsi ri rok khaijak swngjak wngkha ba siari klai ang bahar hai. Bahing jakha sabai gare mongkai phataro phungo omo hingkai bwrui kaijaknai bwrui banner thepai tongo welcome banner mongkai already paijak phungo omo banner thepalai tongkha borok bahing jaba sari siri gate rok sajokma khum rok sajokma rok comment khai kisa sadi thukjak hingka ba amo bo already paikha chini selfie background yang bising ko bo phungnai bising ko mo hai rikha tolar o carpet boya kho tak phungo no chwng bolai boya koi kwbang thanai aro kangkha borok achuknai kaijaknai chalabai kaijaknai bwrui amo hingke bedi phaichingbo takisa gorok nai gana hwnui bwtike swnamkha borok hwnui kisa nainai gani hwnui khe thangmani cholikhha naithoka boni bedi bo omo swnamnai rok hingke paija ni phaiching phung khe swngnaimani phung kwchangma ba sida siari lom omo phungo thangma bwla hingke katik no 10 ta 9:30 rok omo hai rok baji kana abo borok mai rok songlai tongo hingke ayang hingke wak bahan kwraklai tongo omsungno tini ni video khe short khe khaikha manui legabani hinui onyo dino tekisa kaham khai mane skip khe kwrui mane khai mannai gana omsungno tini hambai.